ดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ sheˍ mehˍ le. สวัสดีค่ะ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. A shu teˇ g'aˇ te laˬ laˇ ve le teˇ hkui. โทรศัพท์ kaꞈ hk'aˬ pawˆ le naˍ. Lo hk'aˬ pawˆ le. Hello, hello, lawˇ pfuhˍ โทรศัพท์ te laˬ law le teˇ peuˬ haꞈ piˇ a shaˍ. Yaꞈ puiˉ a teˇ hkui miˇ chaw hawˇ la ve mehˍ le, miˇ chaw hawˇ la ve le, miˇ chaw Laˇ huˍ ve awˬ suhˉ te la e le. A ma le lawˇ pfuhˍ, lawˇ pfuhˍ video hk'aw te laˬ ve le. A ma le. Teˇ hkui awˬ le Laˇ huˍ miˇ chaw hawˇ la ve mehˍ le. Oˇ ve maˇ te sheˍ le, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ tawˆ sheˍ le chi teˇ hkui. Laˇ huˍ miˇ chaw hawˇ la ve mehˍ, haˉ nyi la le teˇ g'aˇ le le. Laˇ chi g'uiˬ hpawˇ lo สวัสดีค่ะ loꞈ la chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ pui laˇ sheˍ mehˍ le, teˇ hkui Laˇ huˍ miˇ chaw hawˇ la chehˇ ve le. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve le, saˍ laꞈ ma nawˬ miˇ chaw hawˇ a ve daꞈ jaˇ ceˇ, hk'aˬ nyi baꞈ le ceˇ le. Chi le Laˇ huˍ ma ve awˬ kiˇ mehˍ le, Laˇ huˍ ma awˬ kiˇ shawˍ tuˬ ve le. Laˇ huˍ miˇ chaw le, Laˇ huˍ miˇ chaw. Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ le, hiˉ naˍ liꞈ hkawehˇ htaˇ e mehˍ le. Teˇ hkui awˬ mawˇ hawˇ la sheˍ ve le. Awˬ suhˉ teˇ yaꞈ tawˆ la geh sheˍ ve le, chi yaꞈ nyi gaˬ la ve mehˍ le. Chi teˇ behꞈ le ไลฟ์สี cawˬ ve le, สีน้ำเงิน le, สีครีม le, nawˇ ehˍ ve, hpuˉ ehˍ ve le, suhˉ ehˍ ve cawˬ ve le, nyiˇ ehˍ ve le, สีฟ้า le, สีน้ำเงิน cawˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ hui ve le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve le, chaw le awˬ hk'aw mehˍ le, chaw awˬ hk'aw paˇ awˬ yoˬ le. Sawˇ cawˬ ve mehˍ le chaw kaꞈ k'o. Hk'e te leh awˬ hk'aw mawˇ duˆ tuˬ ve le che le. Awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, awˬ caˆ le, laꞈ sheh chi kaꞈ hpehꞈ, awˬ caˆ pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Che le awˬ suhˍ chi hk'e ve mehˍ le, chaw awˬ hk'aw paˇ awˬ ve le, awˬ hk'aw paˇ awˬ ve le che le. Mawˇ duˆ g'a maˇ jaˇ mehˍ, chi teˇ suhˍ tuˉ k'o uiˍ a ve le, chaw uiˍ ve le, a ciˉ uiˍ ve le, oˇ teˇ suhˍ aꞈ kehˉ awˬ hawˉ awˬ teh tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve le che le. Miˇ chaw maˇ g'a chaꞈ e tuˬ naˉ le, miˬ chaˇ awˬ teh k'o le. Te leh chi k'o le tiˉ tuˬ ve le, tiˉ tuˬ ve le, tiˉ tuˬ ve le. A moˍ k'o Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ cawˇ leh le, teˇ hkui g'awˇ lawˉ haˆ laˬ ve le, chi hk'e te tiˉ ve le. Awˬ caˆ keu pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, maˇ heˆ leh chi hk'e te ka tuˇ kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. Awˬ caˆ kaꞈ k'awꞈ keu a nyi shaˍ. Laˇ huˍ ma awˬ kiˇ te tuˬ ve mehˍ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o le pfuhˇ tuˇ tuˬ ve mehˍ. Le, chi k'o le awˬ caˆ te pfuhˇ ve le, awˬ caˆ kaꞈ cawˬ ve le nyiˇ hpawˆ le. Che le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, che le chi ve yoˬ le. Awˬ suhˍ chi hk'e ve liꞈ hkawˇ chi kaꞈ hk'e te leh gawˬ e k'ai sheˍ oˬ le. Hk'aˬ ma le ceˇ le, 490 baꞈ mehˍ le, 490 baꞈ le chi le teˇ suhˍ ve a le. Awˬ suhˉ tawˆ la ve mehˍ le, chi yaꞈ nyi leh tawˆ la ve mehˍ le, yaꞈ nyi leh gaˬ la ve le. Chi awˬ jaˇ awˬ naˉ le, awˬ jaˇ awˬ le. Awˬ caˆ pfuhˇ kuiˬ paˇ awˬ jaˇ awˬ ve le chi. Awˬ hk'aw, chaw paˇ awˬ g'uˇ suhˍ paˇ awˬ naˉ le, chaw paˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le, hk'awꞈ nawˉ paˇ le, chaw paˇ k'o hk'awꞈ nawˉ le. Chaw paˇ awˬ g'uˇ suhˍ pfuhˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, awˬ caˆ kaꞈ neˇ hui awˬ shehˍ hpaˇ Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ le, awˬ shehˍ ma. Uiˍ ve mvuh ve htaꞈ te g'a ve le. Mvuh k'o tcuhˇ zuhˬ lehˬ te yaꞈ naˉ le, maˇ mvuh k'o e, a ciˉ k'awꞈ yuˬ yaꞈ le. Maˇ heˆ kaꞈ laꞈ sheh chiˇ tuˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Meh liꞈ maˇ ehˉ ve miˉ chaw yoˬ le. Meh liꞈ maˇ ehˉ maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ meh liꞈ maˇ ehˉ hpehꞈ tuˬ naˉ le. Miˉ chaw chi hk'e peuˬ k'o meh liꞈ maˇ ehˉ hpehꞈ la ve yoˬ le. Teˇ suhˍ ve a, 490 baꞈ mehˍ le. 490 baꞈ le, awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve le, sawˇ cawˬ ve mehˍ le, cheꞈ le sawˇ le. Hk'e te leh a ma ma duˆ g'a le naˍ le, teˇ pawˆ hpu kuˉ piˇ duˆ a nyi shaˍ le. Hpu kuˉ piˇ kaꞈ hk'ehꞈ tawˆ maˍ laˇ le, maˇ hk'ehꞈ tawˆ k'o baˆ laˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ keu k'o, hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve naˉ le. Hk'ehꞈ a shaˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a geh chehˇ peuˬ laˇ mehˍ. Laˇ huˍ ma miˉ chaw hawˉ la chehˇ ve le. Chi le hpu kuˉ piˇ yoˬ le, chi hk'e le hpu kuˉ piˇ le. Chi le, chi teˇ yanˇ awˬ sawˇ te yaꞈ ve teˇ yanˇ naˉ le, awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve le. Awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve le, chi teˇ yanˇ le. Sawˇ keu ve le. Hk'e k'o miˉ chaw chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo a ma ma duˆ g'a naˍ le, k'awꞈ duˆ a nyi shaˍ le, laiˉ g'a na laˇ ve hk'a hui e ve le. Chi le, hpu kuˉ piˇ teˇ maˬ duˆ oˬ mehˍ le. Heˍ le, chi hk'e k'ai heˍ le, nyiˇ maˬ kaꞈ duˆ g'a ve le, teˇ maˬ k'awꞈ duˆ a shaˍ le. Nyiˇ maˬ duˆ oˬ mehˍ le, nyiˇ maˬ kaꞈ duˆ oˬ le. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ duˆ a shaˍ le, โทรศัพท์ kaꞈ le, โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ duˆ g'a ve le. Chi le, Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ keu duˆ g'a ve mehˍ le, k'a muiˬ liꞈ caˇ liꞈ keu duˆ g'a oˬ mehˍ le. Miˉ chaw chi awˬ hk'aw lo le, k'a muiˬ liꞈ maˇ yuˬ teh leh le. Chi le, liꞈ k'uˉ le, chi hk'e te keu g'a ve le, heˍ le. Liꞈ k'uˉ kaꞈ keu pfuhˇ g'a ve le, liꞈ k'uˉ kaꞈ teˇ maˬ le. Awˬ suhˍ g'uiˬ jaˇ mehˍ le, chi leuˉ maˇ jaˇ sheˍ le. Nyi sheˍ le, liꞈ k'uˉ kaꞈ teˇ maˬ keu oˬ kaꞈ, k'a muiˬ liꞈ keu pfuhˇ g'a ve le, bon yehˬ k'ai k'o, k'a muiˬ liꞈ duˆ pfuhˇ leh bon yehˬ k'ai g'a ve le, chi ve le. Hpu kuˉ piˇ kaꞈ duˆ g'a le, โทรศัพท์ kaꞈ duˆ g'a ve mehˍ le, tiˉ tuˬ ve le. Daꞈ jaˇ nyiˉ ve k'o Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ, Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ maˇ heˆ kaꞈ le, hpehꞈ ve naˉ le, chaw nyiˉ ve le. Hkaˆ paˍ le, awˬ paˇ awˬ nyi nyi sheˍ le, kiˇ daꞈ jaˇ le, tawˇ ve daꞈ jaˇ le, heˍ le. Heˍ le. Laiˉ laiˉ cawˬ ve mehˍ le, chi le miˉ chaw le, chi ve awˬ Laˇ huˍ ma ve miˉ chaw yoˬ le, Laˇ huˍ ma ve. Laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ, chaw Laˇ huˍ ma ve le. Laꞈ sheh chiˇ tuˉ kaꞈ hpehꞈ ve le. Laꞈ sheh chiˇ tuˉ tuˬ naˉ le, chi hk'e te leh awˬ caˆ yuˬ teh hpehꞈ ve naˉ, laꞈ sheh chiˇ tuˉ k'o le. Daꞈ a laˇ. Daꞈ a ceˇ le. Ha lehˬ jaˇ puiˉ, ha lehˬ jaˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ceˇ le, daꞈ jaˇ k'o a yuˬ heuˆ la le, chi le hk'e te ka toˇ hpehꞈ ve le, chaw le. Ka toˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, ngaˬ tawˇ yaw ve, a kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e le, lawˇ a nyi shaˍ le teˇ peuˬ le. Na nyi shaˍ le, awˬ hkawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve, maˇ hto laˇ leh teˇ g'aˇ e kaꞈ. OK, kaˇ daꞈ jaˇ ve law le. OK, kaˇ daꞈ jaˇ ve law mehˍ le. Chi ve awˬ nyiˉ ehˍ ve teˇ yanˇ le, nawˉ ehˍ ve kaꞈ cawˬ le. สีเหลือง kaꞈ cawˬ ve le, suhˉ ehˍ ve kaꞈ le, hk'e k'o สีน้ำเงิน le, naˆ ehˍ ve kaꞈ cawˬ ve le, hpuˉ ehˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Nyiˉ ehˍ nawˉ ehˍ ve le, laiˉ siˉ cawˬ ve le, ngaˬ ve Facebook profile hpawˇ ca nyi a nyi le, heuˆ gaˇ ve hk'aˇ suh saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ suhˍ ve a 490 baꞈ mehˍ le, teˇ suhˍ ve a le. Daꞈ jaˇ le, tawˇ a ve kaꞈ cuˇ nyi sheˍ le, hpa le, hpa chi kaꞈ daꞈ jeˬ ve hpa yuˬ tawˇ a ve mehˍ le, nyi sheˍ le. Sheˍ le, hk'a dehꞈ nyi a nyi sheˍ le, awˬ paˇ awˬ kaꞈ maˍ laˇ ve le, le. Chaw tiˉ tuˬ ve naˉ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ neˬ, na piˇ a k'o hk'awꞈ la puiˉ jaˇ leh. Chi awˬ hk'aw ve le, chi ve nyiˉ ehˍ ve teˇ yanˇ le, lai kaꞈ laiˉ lai cawˬ ve le, awˬ viˉ te a ve le. Daꞈ jaˇ mehˍ, Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ k'o, hpu kuˉ pi duˆ pfuhˇ tuˬ ve le. โทรศัพท์มือถือ keu pfuhˇ tuˬ ve naˉ le, k'a muiˬ liꞈ le, liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ keu pfuhˇ g'a ve le, awˬ jaˇ awˬ kaꞈ chaw nyi a nyi sheˍ le. Chi hui chi htu htu ve le. Mehˆ liꞈ ma miˉ chaw ehˉ yoˬ le, miˉ chaw chi pfuhˇ a k'o le, mehˆ liꞈ ma ehˉ hpehꞈ la ve mehˍ le. Maˇ heˆ dawˇ k'o pfuhˇ a nyi le. กระเป๋าตัง ceˇ le, hpu kuˉ pi k'awꞈ nyi shaˍ le. Ok, hpu kuˉ piˍ hk'aˬ hk'e le. Hpu kuˉ piˍ nyiˇ yaꞈ cawˬ ve le, nyiˇ yaꞈ. Ok, chi ve k'oˆ le แบบพับ naˉ le. Chaw tiˉ tuˬ cawˬ ve le chi teˇ yaꞈ le. Chi ve teˇ maˬ ve 290 baꞈ mehˍ le. Chi k'o chi hk'e te tiˉ tuˬ ve le, chi le chaw tiˉ g'a ve le. Tehˉ le chi le sawˉ maˇ cawˬ mehˍ chi teˇ maˬ awˬ le awˬ jaˇ awˬ le. Hk'e te leh, awˬ hk'aw naˉ le chi k'o le awˬ hk'aw paˉ awˬ le baꞈ kaꞈ keu g'a ve le, ngaˬ kaꞈ keu yehˇ a ve yoˬ le. Chi ve ngaˬ mawˇ naˉ le. Chi le awˬ hk'aw paˉ awˬ chi hk'e te tawˆ a ve le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, hpu kuˉ piˍ kaꞈ le. Hpu baꞈ lehˉ keu kuiˬ kaꞈ le sawˉ keu a ve teˇ hk'ehꞈ cawˬ a heꞈ le chi le. Hpu baꞈ lehˉ keu tuˬ naˉ le hk'e k'o chaw k'o hpu baꞈ keu g'a ve le laiˉ chaw le. Hk'e te leh neˇ hui บัตรประชาชน ใบขับขี่ teˇ g'uiˬ le, บัตร ATM teˇ g'uiˬ laiˉ yaꞈ keu g'a sheˍ le, chaw paˉ awˬ le awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ le chaw. Hpu kuˉ piˍ le, hpu kuˉ piˍ le 290 baꞈ le teˇ maˬ ve a le chi le laiˉ g'aˇ kaꞈ vuiˬ k'ai-oˬ le. Daꞈ jaˇ law k'oˆ laˇ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ vuiˬ k'ai sheˍ leh, review laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le chi le. Chi ve awˬ hpu kuˉ piˍ le, chi teˇ lai le. Chi le awˬ ceh le awˬ ceh, awˬ ceh g'a cawˬ ve mehˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le awˬ ceh le. Suhˍ naˍ riˍ 39 naˍ htiˍ teˇ heˍ law le awˬ yanˇ kaꞈ g'a nyi a ve le. Chi le, teˇ ceh le, teˇ ceh le, teˇ ceh te yehˇ hpehꞈ ve le. Chaw hpu kuˉ piˍ naˉ le, chaw hk'aw keu pfuhˇ tuˬ ve naˉ le nyi sheˍ le. Hpu kuˉ piˍ keu kaꞈ laiˉ chaw leuˉ a heꞈ ve naˉ le chi le. Doˆ g'a maˇ jaˇ mehˍ. Chi miˉ chaw awˬ suhˍ g'a ve mehˍ le. K'a meuˍ liꞈ, caˇ liꞈ kaꞈ, caˇ liꞈ kaꞈ doˆ g'a ve yoˬ le, caˇ liꞈ kaꞈ le. Chi hpu kuˉ piˍ le. Chi ve 490 baꞈ mehˍ le, chi 290 baꞈ le. Chi le, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Chi hpu kuˉ piˍ พับ te tuˬ ve le teˇ yaꞈ le แบบพับ นะคะ. Chi teˇ yaꞈ k'o le sawˉ le sawˉ keu a ve le chi a ciˉ pawˆ a le. Chi k'o 250 baꞈ le, chi teˇ suhˍ ve a le 250 baꞈ le. Le awˬ paˆ kaꞈ nyi tcuh laˇ le. Awˬ hk'aw k'o hk'a shuˍ e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ yawˇ ve sawˉ maˇ keu leh tehˉ te tuˬ ve a hk'aˆ ve le oˇ ve k'o le teˇ g'aˇ teˇ so ngaˬ teˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ behꞈ ve naˉ le. Hpu baꞈ maˇ cawˬ maˇ. Hpu baꞈ maˇ cawˬ maˇ leh mawˇ hawˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˇ lawˬ-e teˇ cawˬ a ve mehˍ le. Teˇ lawˬ-e teˇ lawˬ-e ve ceh tiˉ cawˬ ve le. Awˬ teˇ hinˉ ve teˇ hk'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ le. Chi hpu kuˉ piˍ yoˬ le. Chi teˇ maˬ 290 le, chi teˇ so le. Hk'e paˇ awˬ lawn, hk'e paˇ awˬ lawn le. Chi k'o 290 mehˍ le. Chi ve k'o 250 le, 250 le, chi teˇ yaꞈ k'o le. Sawˉ keu a ve naˉ le awˬ jaˇ awˬ le. Chi chi kaꞈ haꞈ luˇ diˬ lawˬ lawꞈ le. Hk'e naˉ le. Laiˉ laiˉ cawˬ ve mehˍ. Laiˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ ve Facebook profile hk'aw loꞈ e leh ca leuˆ e hpehꞈ ve le chi teˇ laiˉ le. Laiˉ laiˉ cawˬ ve le chi kaꞈ teˇ laiˉ le maˇ shuˍ daꞈ ve le teˇ laiˉ le teˇ laiˉ le. Chi teˇ hkui mawˇ peuˬ e laˇ ve le k'awꞈ law a laˇ sheˍ le a ceh le teˇ nyi nyi hk'awꞈ nawˉ k'o le g'a ve yoˬ le. Saˍ laˇ hpehꞈ aw le saˍ tehˇ a kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ laiˉ le. Cawˬ sheˍ dawˇ a ve teˇ hk'e sheˍ. Chaw kaꞈ teˇ laiˉ cawˬ sheˍ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ le siˍ. Siˍ chi teˇ yaꞈ le shu a maˇ shuˍ le teˇ yaꞈ daꞈ puiˉ nehˉ jaˇ mehˍ le chi le. Siˍ faˉ le siˍ faˉ pawˇ a ve le. Chi แบบพับ naˉ le. Chi ve 290 baꞈ mehˍ le chi k'o le 290 baꞈ le. Laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ. Heˍ le laiˉ siˉ cawˬ ve le chaw teˇ siˉ cawˬ heˍ le colorful. Naˆ eˍ ve kaꞈ cawˬ ve le naˆ eˍ ve dawˇ cawˇ ve chaw naˉ le naˆ eˍ ve le. กระเป๋าสะพายใหญ่ yaꞈ sheh htaˇ maˍ laˇ ve oˇ ve yoˬ le. Chi Laˇ huˍ aˉ moꞈ k'oˍ suhˍ le Laˇ huˍ aˉ moꞈ k'oˍ suhˍ naˉ le chi teˇ yaꞈ kaꞈ cawˬ ve le nyi sheˍ le. Daꞈ jaˇ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ maˬ leuˆ yaˇ maˇ heˆ heˆ k'ai laˇ ve le cheꞈ le lai daꞈ jaˇ le. กระเป๋าใบใหญ่ Chi laˇ. สนใจกระเป๋าตังค์แบบรูปซิป ceˇ le 250 บาทนะคะ กระเป๋าตังค์แบบรูปซิปนะคะ ที่มีซิปนะคะ 250 บาท แต่ว่าที่เป็นแต๊บๆ นั่นน่ะ 290 บาทนะคะ Chi ve le 250 baꞈ ve le teˇ maˬ ve le. สีฟ้า daꞈ jaˇ yoˬ สีฟ้า. Yehˬ le สีฟ้า chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ le. Teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Teˇ maˬ le. Chi k'o 250, chi k'o 290 le. A ciˉ pui daꞈ ve chaw sawˉ keu a leh maˇ keu a ve le awˬ baˬ paˉ awˬ le. Chi k'o เก๋ไก๋ อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ไฮโซ ไฮโซ ไฮโซ awˬ htaiˍ mvuh ve naˉ le. ไฮโซ k'oˆ ve naˉ. Chi laˇ miˉ chaw uiˍ ve le chi le. Heˍ le. Daꞈ jaˇ nyiˉ ve k'o a lo kehˬ daꞈ jaˇ le. Hk'aˬ hpu awˬ chehˇ a laˇ kaꞈ mawˬ ve le. เด่นนะคะ สีแดง สดใส colorful นะคะ Laˇ huˍ ve le, Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ keu a ve le. Chi ve le Laˇ huˍ naˆ ve hkaˆ paˍ yoˬ le. Daꞈ laˇ, daꞈ k'o haˉ yuˬ heuˆ laˇ mehˍ. Chi awˬ suhˉ laˬ ve mehˍ le, yaꞈ nyi leh gaˬ la ve le. สีขาว cawˬ le, สีขาว le, สีขาว saˍ laˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ hk'a peu-eˬ maˇ yuˬ laˇ ve le. Aˬ hkaˍ ve lai kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, aˬ hkaˍ ve lai le, chi aˬ hkaˍ yaˇ ve lai mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ ve le. Chi k'o aˬ hkaˍ ve lai mehˍ le. Te le, aˬ hkaˍ ve lai le. Hk'a shuˍ yoˬ le awˬ hk'aw paˇ-oˬ. สีฟ้า cawˬ le, chi ve teˇ ทรง le, สีฟ้า cawˬ mehˍ le, สีฟ้า kaꞈ. สีน้ำเงิน kaꞈ cawˬ le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ hk'a peu-eˬ maˇ yuˬ laˇ ve le, awˬ lawn k'o, ka maˇ g'aˇ laˇ leh le. Shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ k'awꞈ laiˉ maˍ laˇ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, hk'a shuˍ ve le. Lai heuˆ gaˇ k'o le, สี teˇ yanˇ leh teˇ yanˇ heuˆ gaˇ k'o ngaˬ ve Facebook hpawˇ ca nyi le, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ ve Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ le, ngaˬ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a shuˍ ve yoˬ le. สีแดง สีแดง chi lai laiˉ lai cawˬ le. คนที่สนใจนะคะ ให้ทักมาที่ Messenger เนาะ จะส่งลายแบบให้ดูนะคะ เพราะว่าลายตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันนะคะ สามารถวางได้หลายลายเนาะ. Hk'e k'o dawˇ cawˇ ve law k'o le, chaw hkaˆ paˍ keu a ve maˇ shuˍ daꞈ le, nyiˉ ve kaꞈ le laiˉ ceuˬ cawˬ le. Heuˆ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o Messenger hpawˇ a ciˉ htaˆ laˬ laˇ le, ngaˬ awˬ ha feu laˇ le. Feu laˇ le. Heuˆ maˇ heuˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Feu maˍ laˇ le, dawˇ cawˇ k'o heuˆ le, maˇ dawˇ cawˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ, Laˇ huˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a yehˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ kaꞈ yuˬ hawˉ laˇ chehˇ ve le. Daꞈ jaˇ le, chaw nyiˉ ve teˇ yanˇ le, nyiˉ ve chi kaꞈ hkaˆ paˍ keu a ve laiˉ yaꞈ cawˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ le. Chi le, awˬ viˉ te a ve maˇ shuˍ daꞈ le, hkaˆ paˍ keu a ve le, hkaˆ paˍ keu a ve pui daꞈ a le. Laiˉ siˉ cawˬ ve le, heuˆ gaˇ ve chaw law k'o le ngaˬ ve Facebook profile awˬ nyi nyi kaꞈ hpehꞈ awˬ le, ngaˬ laiˉ siˉ keu teh a ve le, oˇ ve hk'aˇ suh cawˬ ve mehˍ le. Teˇ suhˍ ve 490 baꞈ le, chi le teˇ suhˍ ve 490 baꞈ le. Maˇ hk'aˆ mehˍ le. Maˇ hk'aˆ mehˍ le, teˇ suhˍ ve 490 baꞈ chi lehˬ maˇ hk'aˆ-o ve yoˬ le, awˬ suhˍ kaꞈ uiˍ jaˇ le. Tawˇ a ve kaꞈ daꞈ jaˇ le, hpa chi keu a ve kaꞈ daꞈ ve hpa teˇ yaꞈ keu a ve le. Hk'e k'o awˬ hk'aw kaꞈ tiˉ tuˬ ve kaꞈ sawˉ laꞈ sheh kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ a ve le che le. Hk'e te leh mawˇ kaꞈ keu g'a maˇ jaˇ le. Chaw hk'aw le hpu baꞈ faˉ kuiˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le, hpu baꞈ faˉ kuiˬ kaꞈ le che le. Awˬ hk'aw le teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ cawˬ heꞈ le che le, hpu baꞈ keu kuiˬ le teˇ hk'ehꞈ le, guˇ piˇ ehˉ naˉ le awˬ hk'aw kaꞈ le sawˉ cawˬ a ve mehˍ le. Tawˇ a ve daꞈ jaˇ le, ทรง kaꞈ le heh kuˉ e ve mehˍ le, chi ทรง le maˇ ca yawˆ le chi le. Nyi haˉ tanˇ hpehꞈ ve naˉ le. Saˍ ma na seˉ g'uˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ kaꞈ na sha jaˇ le. Huiˍ luˉ awˬ laˇ, huiˍ luˉ luˬ a laˇ-oˬ, maˇ g'a laˬ naˍ maˇ suh le k'oˆ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด kaꞈ cawˬ leh, yaꞈ puiˉ awˬ Laˇ huˍ ve teˇ lai leh aˬ hkaˍ ve teˇ lai ceh yuˬ maˍ laˇ ve mehˍ le. Chi le chi aˬ hkaˍ ve le, chi Laˇ huˍ yoˬ le. Heuˆ gaˇ k'o lai nyi gaˇ k'o le ngaˬ Messenger hpawˇ htaˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, ngaˬ feu laˇ le. Awˬ ha htawꞈ teh a ve cawˬ le. Chi daꞈ jaˇ mehˍ, miˉ chaw pfuhˇ toˇ g'a ve le hk'a dehꞈ le che le. Daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ teˇ k'oˆ hpehꞈ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ g'a pfuhˇ ve yoˬ le, daꞈ jaˇ ngaˬ kaꞈ teˇ suhˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ laꞈ shawnˍ g'a te piˇ ve le. Heˍ le, nyi ve le. Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ geh awˬ veuꞈ leh pfuhˇ k'o le. Daꞈ jaˇ le, mawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu g'a ve le. Uiˍ puiˉ a ve mehˍ le, k'aˇ mui liꞈ, k'aˇ mui liꞈ keu g'a ve mehˍ le, Laˇ huˍ k'aˇ mui liꞈ le. K'aˇ mui liꞈ keu g'a ve mehˍ le. Daꞈ jaˇ yoˬ le. Maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ feu laˇ g'a ve mehˍ. Heuˆ maˇ k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le caˉ daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ maˇ k'o, yawˇ laˇ g'a ve le, k'awꞈ yuˬ leh hawˇ ve teˇ moˍ law k'o naˉ le, teˇ pawˆ ngaˬ la hk'a suhˍ te laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ suhˍ ve aꞈ, awˬ ha 90 baꞈ le, 490 บาทนะคะ ใบละ 490 บาท มีห้าหกสีนะคะ Hpu guˇ piꞈ kaꞈ cawˬ ve le, aˬ hkaˍ ve kaꞈ yoˬ mehˍ le, aˬ hkaˍ ve kaꞈ laiˉ laiˉ cawˬ le, dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ na laˇ hpehꞈ ve le, Messenger hpawˇ awˬ ha feu laˇ le. Teˇ hkui maˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ feu piˇ k'o shu diˇ la le. สนใจ ve le. Heuˆ gaˇ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le na laˇ hpehꞈ ve le, maˇ heuˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, awˬ ha feu maˍ laˇ le, nawˬ hui le dawˇ cawˇ k'o heuˆ le, maˇ dawˇ cawˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le, chi hpu guˇ piꞈ le. Hpu guˇ piꞈ chi teˇ shiˍ daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui maˇ heuˆ k'o ngaˬ g'a yehˇ tuˬ yoˬ le, chi teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ faˍ ve le. Dawˇ cawˇ jaˇ le. Teˇ hkui teˇ maˬ yehˇ teˇ yoˬ. Hpu baˬ duˆ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ hpu guˇ piꞈ ka to a ve le. Hk'e le, daꞈ jaˇ lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ le, สีฟ้า le, chi teˇ maˬ le. Awˬ kaˬ lehˬ k'o nyiˉ le, awˬ jaˇ awˬ k'o สีฟ้า le. Hk'e te ka toˇ ve le. Chi hk'aw k'e kaꞈ le, buˇ yaw k'e kaꞈ le. Hk'e te ka toˇ hpehꞈ โทรศัพท์ teˇ maˬ keu g'a le chaw hk'aw le. Hk'e le. Hk'e le. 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 โทรศัพท์ teˇ maˬ lehˬ keu g'a ve yoˬ le, hpu baˬ keu g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ keu g'a sheˍ le. Hk'e le. Dawˇ cawˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, chi teˇ maˬ ve 250 le, chi teˇ maˬ ve 290 le, hk'aˬ teˇ maˬ daꞈ daꞈ le, dawˇ cawˇ ve aꞈ leuˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ cawˇ ve aꞈ g'a leuˆ ve le, chaw yaˇ chaw. Chaw yaˇ mehˆ caˆ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le, nawˬ k'o nawˬ teˇ yaꞈ te nyi daꞈ ve, ngaˬ k'o ngaˬ teˇ yaꞈ te nyi daꞈ ve le. Dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'aˬ teˇ maˬ daꞈ le le. Chi k'o le, chi teˇ lai le. Aˬ meh teˇ hkui hk'awꞈ laˇ le, Messenger hpawˇ htaˆ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Aˬ meh teˇ hkui hk'awꞈ laˇ, teˇ hkui awˬ mawˇ tcuhˇ hawˇ haˍ le. Htaˆ laˬ laˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, htaˆ laˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ, ngaˬ maˇ mawˬ e ve kaꞈ cawˬ le. A ciˉ hk'awꞈ laˇ na e ve law k'o kaꞈ le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le, a yehˇ yehˇ hk'awꞈ laˇ le. Chi teˇ maˬ ve 290 baꞈ le, 290 baꞈ le. Chi teˇ maˬ ve a le, chi teˇ yaꞈ law k'o le, sawˉ laꞈ sheh keu a ve, sawˉ keu a ve le, sawˉ laꞈ sheh maˇ heˆ le, sawˉ keu a ve teˇ maˬ law k'o, 250 baꞈ le, 250 baꞈ ceh tiˉ mehˍ le. Shaˍ guiˬ k'uˉ te a ve neˇ shaˍ kehˉ hk'aˆ heˆ le, chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ viˆ le. Shu aꞈ maˇ shuˍ le, yehˇ k'o kaꞈ เด่นนะคะ เด่น เวลาเราใช้มันจะเด่นนะคะ เพราะว่ามันมีสีสันเนาะ ลายของพี่น้องชนเผ่าเราจะมีเอกลักษณ์ มีสีสัน เป็น colorful เนี่ย Daꞈ puiˉ jaˇ le. Chaw teˇ yaꞈ le, hpu guˇ piꞈ kaꞈ cawˬ sheˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pfuhˇ tuˬ ve oˇ ve teˇ yaꞈ kaꞈ le, saˍ hpehꞈ aw le, yaꞈ puiˉ maˇ yuˬ taˇ la law mawˇ hawˉ tehꞈ a law le, miˇ chaw oˇ ve k'o 390 baꞈ le. Ngaˬ Facebook hpawˇ le, post hawˇ chehˇ a ve le, awˬ ha kuiˬ leh le, oˇ ve teˇ yaꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi le, chi ve teˇ yaꞈ daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ g'a yehˇ naˍ maˇ shawˍ le. Ngaˬ ceuˬ laˇ ve le, ngaˬ dawˇ cawˇ laˇ ve le. Ngaˬ vuiˬ a ve aˉ poꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ le ceˇ. Maˇ shu tawˇ hawˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ma, chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ behꞈ leh tawˇ tcuh ve le. Laꞈ tiˇ le, chi laꞈ tiˇ, Laˇ huˍ hkaˆ paˍ keu a ve le. Le, hk'e te leh chaw teˇ hk'a suhˍ tiˉ a ve le. Aˉ poꞈ maˇ hawˇ mehˍ le, aˉ poꞈ daꞈ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ g'a le. Chi hpu guˇ piꞈ chi teˇ yaꞈ le. Yawˇ paˍ ve kiˇ jaˇ le, laiˉ paˍ chi le, maˇ ca pfuhˇ tawˆ la mehˍ le, ngaˬ ngaˬ le nawˬ hui leh awˬ shiˍ cuˇ maˇ heˆ kaꞈ teˇ yaꞈ yaꞈ maˇ ca k'aˉ g'awˬ tehꞈ tehꞈ k'o le, maˇ ca pfuhˇ tawˆ la mehˍ le, kiˇ daꞈ jaˇ le che le. Hpu guˇ piꞈ kaꞈ heh kuˉ e ve mehˍ le, เป็นทรงนะคะ เป็นทรงอย่างนี้นะคะ Hk'aˬ teˇ maˬ heuˆ tuˬ le. Chi teˇ yaꞈ daꞈ le, ngaˬ chi teˇ maˬ dawˇ cawˇ ve le. Chi teˇ maˬ le. Miˇ Miˉ chaw teˇ maˬ maˇ ka taˆ e laˇ law le. Laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ le. Heuˆ gaˇ k'o, behꞈ feu a k'oˆ a laˇ le, ngaˬ feu a laˇ le, ngaˬ awˬ ha htawnˍ keu a ve cawˬ maˇ le. Chi ve awˬ ngaˬ chi maˇ ceh yuˬ taˆ la ve le. Naˆ ehˍ ve kaꞈ cawˬ le. Nyiˇ ehˍ ve kaꞈ laiˉ behꞈ le. Le, cawˬ mehˍ le, laiˉ laiˉ yaꞈ cawˬ le, heˍ le. Aˉ nyi htaˇ feu piˇ a ve teˇ moˍ g'a awˬ le naˍ le, aˉ nyi htaˇ le. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ, 347 feu piˇ awˬ ve le. Heˍ le. Aˬ hkaˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, aˬ hkaˍ ve le, ลายอาข่านะคะ นี่ก็เป็นลายปักพี่น้องอาข่านะคะ สวย สวยมาก ชอบทุกสีทุกลายเลย อันนี้ก็แบบลายลาหูนะคะ มีห้าสี หกสีนะคะ มีสีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ สีเหลือง สีครีม แล้วก็สีแดงนะคะ มีหลายสีนะคะ Chi ve miˉ chaw teˇ suhˍ ve aꞈ, 490 baꞈ le, 490 baꞈ. Hpu kuˉ pi le, chi แบบพับ k'o 290 le. Te leh le แบบมีซิป le, แบบมีซิปนะคะ 250 บาท ราคาต่างกันนิดหนึ่งค่ะ นี่นะคะ Maˇ viˉ paˍ oˬ. Heˍ le, chi hk'e te yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le nyi sheˍ le. Daꞈ le, daꞈ mehˍ le, daꞈ mehˍ. A daꞈ laˇ nawˬ hui nyi k'o ngaˬ nyi k'o daꞈ jaˇ. Heuˆ gaˇ k'o le, ngaˬ ve Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ le awˬ lawn k'o, chaw bvuhꞈ keu laˇ k'o maˇ jaˇ le le. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ te laˬ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, g'a ga nyi leh g'a ga bvuhꞈ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le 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 awˬ bon jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ chaw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ puiˉ jaˇ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Le daꞈ jaˇ mehˍ le awˬ hawˉ le chaw awˬ hawˉ le. Taiˍ htaˇ k'o miˬ chaˇ awˬ maˇ g'a dawꞈ e tuˬ naˉ le taiˍ tuˬ ve le chi le. ไฮโซนะคะ กระเป๋านี่ไฮโซมาก กระเป๋าคุณนายค่ะ คุณนาย ใครยังไม่ได้เป็นคุณนายนะคะ ถ้าใช้กระเป๋านี้แล้วเดี๋ยวก็ได้กลายเป็นคุณนายนะคะ Hpu kuˉ piˇ daꞈ k'o le hpu chehˇ puiˉ ve ceˇ mehˍ le, hpu kuˉ piˇ leuˆ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Hpu kuˉ piˇ teˇ maˬ maˬ law k'o le hpu chehˇ maˇ yeˬ le tawˆ e ve hpawˇ teˇ k'ai ve le. Loꞈ la hpawˇ maˇ chehˇ ve naˉ le. Aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le tsuhˆ ve le chehˇ maˇ g'a tawˆ e ve cawˬ le. Hk'e k'o hpu kuˉ piˇ chi kaꞈ g'a leuˆ puiˉ ve le. Leuˆ puiˉ k'o hpu kuˉ piˇ daꞈ k'o hpu baꞈ chehˇ yeˬ a ceˇ mehˍ le. Miˉ chaw daꞈ kaꞈ le hpu baꞈ chehˇ yeˬ ve le. Le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le heuˆ gaˇ ve chaw le. Daꞈ le, daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ neˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve le. Maˇ hk'aˆ le, teˇ suhˍ ve 490 baꞈ lehˬ maˇ hk'aˆ o ve yoˬ le ce le. Nyi a nyi sheˍ le shu tawˆ a ve awˬ caˆ keu a ve kaꞈ le heˍ le, awˬ jaˇ awˬ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ kaꞈ, awˬ jaˇ awˬ kaꞈ le ce le. G'uˇ suhˍ awˬ kaꞈ le, awˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le tiˉ tuˬ ve kaꞈ heˍ le, shawˇ kaꞈ k'awꞈ keu a ve chaw hk'aw kaꞈ teˇ htehꞈ k'awꞈ cawˬ heˍ le. Hpu baꞈ ehˉ faˉ kuiˬ naˉ le ce le. Lawˇ pfuhˍ a hpu baꞈ faˉ kuiˬ le. Daꞈ jaˇ mehˍ, ngaˇ shiˉ hkawꞈ shiˉ hk'e cawˬ ve le. Heˍ le, tiˉ tuˬ ve kaꞈ daꞈ jaˇ le. ไฮโซนะคะ กระเป๋านี่ไฮโซมาก ขอบอกว่าสวยมากเลยนะคะ Shu tawˆ a ve daꞈ jaˇ le, ทรง kaꞈ daꞈ jaˇ le, ทรงสี่เหลี่ยม naˉ le. สวยมาก และใส่ของได้เยอะมาก กระเป๋าตังค์เนี่ยใส่ได้สองใบนะคะ แล้วก็ยังใส่โทรศัพท์ได้อีกหลายเครื่องเลยนะคะ สั่งได้นะคะ มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ของพี่น้องลาหู่นะคะ นี่เป็นลายลาหู่นะคะ เป็นกระเป๋าแบบใหม่ สมัยก่อนนี้เป็นแต่กระเป๋าสะพายเนาะ ย่ามเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีการดีไซน์ออกแบบใหม่ๆนะคะ ให้ทันสมัย ใช้ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ที่ไหนก็โดดเด่นเนาะ Chaw kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. K'ai yoˬ hehˉ mehˍ le. Kanˉ te yaˇ gaˬ la awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ le. Heˍ le nyiˇ yaꞈ le. Chi ve awˬ sawˉ laꞈ sheh sawˉ keu a ve le แบบซิปนะคะ Chi teˇ yaꞈ แบบพับนะคะ ราคาต่างกันนิดหนึ่งนะคะ สีนี้สวย สวยมาก สีนี้เหลือใบเดียวด้วย Teˇ hkui k'awꞈ tawˉ tcuh chehˇ sheˍ ve le awˬ lawn k'o maˇ lawꞈ ve naˉ le, saˍ laˇ ve maˇ leh maˇ lawꞈ ve le. ใช้ได้จริงนะคะ ไม่ได้ทำไว้หลอกหลอกเนาะ ช่องต่างๆ นะคะ ก็ใส่บัตรได้ ใส่เงินได้นะคะ ใส่เงินได้เยอะเลย มีหลายช่องนะคะ สามารถแยกเป็นแบงค์ร้อย แบงค์พันนะ แบงค์ 20 ได้ มีหลายช่องนะคะ แล้วก็ใส่บัตรได้อีกหลายช่องค่ะ นี่ค่ะ Daꞈ jaˇ le. OK, heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ le a Messenger hpawˇ bvuhꞈ keu a laˇ le. แบบ maˇ k'oˆ le ไลน์ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve le, laiˉ g'aˇ htaˆ laˬ awˬ lawn le e le a teˇ hkui hk'awꞈ laˇ le. Teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Laiˉ g'aˇ na loꞈ la awˬ lawn le e le teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ yaˇ gaˬ la awˬ lawn le. Chi hk'e maˇ heˆ tiˉ sheˍ mehˍ le. Hpu kuˉ piˍ heuˆ gaˇ miˉ chaw heuˆ gaˇ ve le Laˇ huˍ ve awˬ viˆ naˉ le Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ keu a ve teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o le, ngaˬ ve Facebook hpawˇ profile hpawˇ ca nyi kaꞈ hpehꞈ aw le maˇ heˆ kaꞈ Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ le le maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o kaꞈ tawˇ yaw keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga nyi laˇ chehˇ ve nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ le teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Kanˉ te yaˇ gaˬ awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ.